Senim artkan ardında ruhtı yeli Er kaysısı kazaktın ümitleri Tağımların eşkaşan bozamasın Alaşımın aybındı jigitleri Salda kopar degen Dıgır edi kara jer atlar menen Kopa tartkan namısı jigittirdin Boyularına laulagan ot bar deren Kinki pauan bastırıp Kukserkeni bastırıp Tahımdarın tas kılıp Şaba versin, şaba versin Şabanlıza şarışamay Sönümde saxtağın, şigitlerde baptağın Kukbar degen olsınday Kılmıqlar jarısğan, bir-birinden alısğan Palvanlarım olsınday Şelbiresi sayısa koptuğumuz Arnaladı halıqa otçırımız Salım salsa bilekti jigitlerim Kötirli büyükke soğtabımız Kinki pauan bastırıp Kukserkeni bastırıp Tağımdarın tas kılıp Şaba versin, şaba versin Şabanlıza şarışamay Bəstürümde saxtağın Jigitlerde baptağın Kukbar degen olsınday Kılmıqlar jarısğan Bir-birimden alısğan Palvanlarım olsınday Şimen atın basın Ah, Palvan Kinki Palvan bastıgıp Kukserkeni bastırıp Tağımdarın tas kılıp Şaba versin, şaba versin Şabanlıza şarışamay Bəstürümde saxtağın Jigitlerde baptağın Kukbar degen olsınday Kılmıqlar jarısğan Bir-birimden alısğan Palvanlarım olsınday Assalamu alaikum hürmetli Kukbarşı Erkağımlar Toy barşağı jüz olsun Kabağırlarımızın kandı ne tüyü yaratan Kukbar toy olsa Kabul olsun Toy barşağı jüz olsun Ne var bir arması var? Ne? Bir serkeni keli balasızlar deyip atıp yatırmız ağayız. Hareketinde jasa şabındız, hareketinde jasa. Hareket urala bir ayda, bir ayda, bir ayda. Maktub ola ver, maktub ola ver. Maktub ola ver. Böyle tümün gümerege. Keşege közden geçse de közden geçmegen.
baylar jandar, Әжбек ақсақалдың қара кересінде аты менен баруын тойбашшыма қоштың баласы Шағалалы Шардарадан келген қан барша күнде састадағы төменгі мәреке. Едік деп олады, жоғары болмай ма? Болмайды. Айландырып әкелесіздер, тіптен айландырып әкелесіздер ме? 4-5 метр жетпей тұр. Айландырып әкелесіз, 20 метр айландырып әкелесіз. Едік дұрыс қой. Дұрыс, төменгі мәреке. Кешегі көзден кетсе де көңілден кетпеген байлар жандар Әжбек ақсақалдың қара кересімді тұлпары менен баруын тойбашшыма қоштың баласы Хан Баршабанды ұстастады ардақтаған төменгі мәреге мұны. Жоғарғы мәре мұқты бола бер, мұқты бола бер айландырып әкелесіз. Бір айландырып әкелесіз, бір айландырып әкелесіз мұны. Айландырып әкел, айландырып әкел, бер айда, бер айда. Мәреге турала, мәреге турала, мәреге турала. Мәрен аштыңда жүктер. Едік не болады? Еңкей. 20 мың теңге бір серке пары боласыз. 20 мың теңге бір серкені келі боласы Алла деп әрекетін жасайын олай жабынды ұлмын. Бұны жоғарғы мәреге Асардан келген кереметтей сай күліптердің егесі Сайлау қажақ сақалдың бір асыл етесінде аты мүрін жоғарғы мәреге өмірзақ шабынды ұстасынан ардақтаған арғым неден олай беріндір бар. Жоғарғы мәреге Асардан келген қазыналы қария Сайлау қажақ сақалдың бір асыл етесінде тұлпары мүрін жоғарғы мәреге жас палуандарымыздың бірі өмірзақ шабынды ұстасынан ардақтаған 20 мың теңге бір серке бары боласыздар. 20 мың теңге бір серкені келі боласыздар ағай мұны. Мейірбек шабандоздың тақымында кетті ардақты ағай. Сынықшы бар мекен жігіттер сынықшы болса? Сынықшы болса мінбеге келіп жатса ардақты ағай. Турала мәреге турала. Мәрен аштырам жігіттер, мәрен аштырамыз. Түсіп қалды қабат деген бір қол бар. Жоғарғы мәреге жетпей түсіп қалды. Екі әрекетінді жаса мұны. Е төрешілер бар, төреш көрді. Біз төрешіге бағынамыз жігіттер. Жерден әрекетіңді жасайын олай жабынды әрекетіңді жасамын Мақтарал аудандық Кокпар Федерациясының төрағасы Орта Азияға белгілі палуан Олег Парфалуан ағамыз болса бір той төріне келіп жатса ардақты ағай 20 мың теңге бір серке бары боласыздар 20 мың теңге бір серкені келі боласыздар деп атаған болатынбыз ағай мәреке турала мәреке турала қол ажыратып басса еңкей 20 мың теңге бір кілем бары боласыздар, 20 мың теңге бір кілемді келі боласыздар ардақтағай мұны. Қошқа көкен мақты ма? Мұны жоғарғы мәреге, алғи, Мақтаралдан келген, Қошқар Палуан ағамыздың аты менен, Төрежан бауырымыздың баласы, Өмірбай атаның немересі, Ернар шабынды ұстаса дағай. 20 мың теңге бір кілем бары боласыздар, 20 мың теңге бір кілемді келі боласыздар ағай. Мұны Темірхан ағамыздан 9 кілем кеп түскен ағай, соны мұны Әр 20 мың үстіне қойып атап отырамыз аға, мұны Темірхан көкеміздің мини кілем заводы бар ардақты ағайымы. Арысбек шабандығына тегіп жатыр ағай. Мақты бола бер, мақты бола бер, бірақ заводты қайырды ұрмағасқан ешкім білмейді ол секрет.
yerin astatını jasağına bulup. Arsek Şabaldız'ın takımında mıhtı olabiyorum. Bir şetine bu gülümlerin bärine şetine Temirkan deyip yazdım. Kopar tüsüp al, kabak degen aydı. Kopar tüsüp aldım onu, bireyim degen kuluna. Baylapta koyar joluna. Bermeyimin degen kuluna. Kaptırmaydı kuluna degen ardakta bay. Allah de bereketinde jasayın alay Şabaldız'ın bereketinde jasa. Batır boluğu şart emes tek turuqtu. Bayla boluğu şart emes epti mıhtı. Jayğana bir jaksalık jasa üşün meyrimdi bolğanın jetkilikti degen ağayımı. 20 000 bir kilem barı bolasızlar, 20 000 tenge bir kilemdi keli bolasızlar. Mine şap, hayna. Төмөнгү мәредеги төрөшүгө ат керек жигиттер, апарып бериңиздерчи батырга. Asıl olsun, denlerine sağlık, otbasılarına amandık, kasiplerine bereke, mıhtı baylık tileyimiz, bakıttın bazarında, Allah'ın nazarında boluğunda Allah nasip etsin, el aman, jırt tınış olsun bunu, jayalara baylağızlar, jayalara baylağızlar, kokbar kele jatır. Bölük aydar bu, mereke turola, mereke turola, mereke turola, sırttasın, sırttasın, ayday ver, ayday ver, mereke turola. Mereke turola sırttasın, taslama, taslama. 5 metre sırtta jürsün der, taslaman da jürsün der. Tartı ver, tartı ver mene, korkbar tartı khanı, men kızı, kızı kardakta kay. Mıhtı bola ver, mıhtı bola ver, oyna olay, şabandız, mıhtı bola ver. Ömür bir saat ötedi de ketedi, biru sınap, biru külkü yetedi. Kömürderge jılı tögüp jürek. Katı gezdik, onsuz da koyup yeterdi degen ağayım buna. Ayday ver, ayday ver, inolay şabandız, ayday ver. Meryenin ortasına taslandır bunu, meryenin ortasına taslandır. Töreşi var jigitler o. Yedik ne bulalım? Şappa şappa dep jatır, buna atkulat dep jatır. Ат құлады деп жатыр, мәре, мәре қалдыр серкені. Серкені мәре қалдырыңдар. Едік не болды? Еңдей, екі әрекетінді жаса, 20 000 тенге бір серке бары боласыз, 20 000 тенге бір кілем бары боласыз. 20 000 теңге бір кілемді келіп аласа қаймыра. Едік жоғарғы мәре есептелмейді ғой. Есептелмейді болды. Екі әрекетіңді жасайын алайын шабандоздар. 20 000 теңге бір кілем барып аласыздар. 20 000 теңге бір кілемді келіп аласыздар. Айын алайын шабандоздар әрекетіңді жаса. Созсаңыз мұқтаж жанға қолыңызды. Ашады Алла сіздің жолыңызды. Барыңды бауырыңа бөліп берсең, толтырар есесінде жоғыңызды деген ағай. Әрекетіңді жаса, шабандоз әрекетіңді жаса. 20 000 теңге бір кілем барып аласыз. 20 000 теңге бір кілемді келіп аласыздар ағай. Нұрғиса шабандоз басып жатыр, мықты бола бер, мықты бола бер. Сырлы келес ауданы, Қошқардың баласы, Нұрғисаның тақымында кетті ардақта ағай. 20 000 бір кілем барып аласыздар. 20 000 теңге бір кілемді келіп аласыздар ағай. Қошқардың баласы, сырлы келес ауданы, 40 жылдықтан келген. Бол солымызға келіңіз, мұны тартудың хас шебері. Бол солымын, бол солымын келіп, ходи алып кеп, техникалық телім алып, салмап кеп келе қоймын. Бол солымын болса, мұны тартудың хас шебері. Болсаңыз сай күліп, барылын, Сырлы келес ауданы 40 жылдық елді мекенінен келген Қошқардың баласы Нұрғиса шабандоз тастады ардақта қаймыры. Төменгі мәреге кереметтей сай күліктердің егесі байлар жандар
Orhan Bayak Sakal'ın milyon kara yesinde atı mülüm, Mustafa'nın baptağındağı Seygülüm, Baruğun, Koşkar Falva Koşkar'ın babası, Sırlı Geles Ağdağı'na, Karakşıldık Yerdi Mekke'nden kelgün, Nurgisa Şagunduz Tastadağı ayımına. Yel Nur Şagunduz'un takımında gele jatır, mıktıp ola ber, mıktıp ola ber, Nurgisa mıyaktan ola beresin bana. Bu baylar jandar, kazınalı kariya, Orhan Bayak Sakal'ın milyon kara yesinde atı mülün, Mustafa'nın baptarındağı Saygülük, Jütümengü Merege, Koşkar'ın balası Sırlı Geles Ağdağı'na Karakşıldıktan kelgün, Nurgisa Şagunduz Tümengü Merege Tastadağı, Şayalara Baylağızlar, Şayalara Baylağızlar, Yel Nur Şagunduz Mıktıp ola ber, Merege Kurola, Kolajıratı Tasta, Kolajıratı Tasta, Yenkey, Yenkey Rezgetendir Jasa, 20 000 tenge bir gülen bayrı bulasız. 20 000 tenge bir gülen de kere bulasa kayın bana. Yenge hareketin de jasa. Bana çok arkın mereke. Jeksin Bey Atanın jiyeni. Şarp Paygaş Atanın emiresi. Rüstem'nin balası. Jaspalvan Jasperi. Olayın degen balanın betin kapman belin bulacaksa kayın. Yel Nur Şagunduz Tastada kayın, aslındağı tulfar, Orta Asiyaga belgülü, baylar jandar, Alek Parpalvon ağamızdın tulfara kayın bana. 20 000 bir gülen barı bulası, 20 000 denge bir gülendik el bulasa kayın. Joğarkı Merege, Keremettey Saygülüktörünün egesi, baylar jandar, Orta Asiyaga belgülü, Alek Parpalvon ağamızdın atı menin, Şarpay Kajatanın emiresi, Rüstem'nin balası, Jaspalvan Jasperi, Olayın degen balanın betin kapma bir... Yedin ağızı bala ver bana. Şu Batır'dan küsken atın tappay jatır ekleyen bana. Yegesi tappay jatır ekleyen bana. Dost, dostu kuku keriz. Mikrofon diverinizdir bana. Berekete neşe bir atlar çaptırgan bana. Şımır atanın babası dostu kuku keriz. Ақшасына май кетті деп жатыр ғой елдер. Енді жас шығындызға ақша керек емес та қатырмен тағайын. Тұрған ардақта қайымыр. Бәрекелді мұны жоғарғы мәреке. Кереметтей Сәйгүлік төрдің егесі. Байлар жандар. Аяқ бар палуан ағамыздың аты менен. Шәрпай қажа атаның немересі. Рүстемнің баласы. Жас палуан жас бері. Аты менен. Баруын. Данияр Шабындыз тастады ардақта қайымыр. 20 000 теңге бір гүлен болатын ағай. Жайылар шетке таман қашыңыздар. Төменгі мәреге Кереметтей Сәйгүлік төрдің егесі Айтулы Атбегі ішкі істер бөлімінің қызметкері Құлажан Мырзаның тұлғары мүлім баруын Данияр Шабындыз тастады ардақта қайын бұра. Байлар жандар. Байлар жандар. Құлажан Мырзаның аты мүлім баруын Данияр Шабындыз тастады. Бер айдай бер, бер айдай бер, айналайын Шабындыз, бер айдай бер. Мақтып ала бер, мақтып ала бер. Өтіп кеттің, өтіп кеттің, ат жетектемеңіздер бірақ, ат жетектеме. Көкпар түсіп қалды ардақтаға. Көкпар түсті, Данияр кемір салығында ала бер. Құлеке кел, құлеке. Бір бәрекелді міне. Төменгі мәреге. Байлар жандар. Кереметтей Сәйгүліктердің егесі. Айтулы Атбегі. Ішкі істер бөлімінің қызметкері. Құлажан Мырзаның Пакулешка Адмирал есімді аты мүлін баруын Данияр Шабындыз тастаған болатын ағайын бұны. Жоғарғы мүрік айдай бір бер айда көкпар жерде еңке әрекетіңді жасайды лайын Шабындыз әрекетіңді жаса. 20 000 теңге бір кілем бары боласыз. 20 000 теңге бір кілемді келі боласыз деп атаған болатын бұз ағайын бұны. Балалық шақта ардақта ағайын бұны. Күш бар, уақыт бар, ақша жоқ. Жастық шақта күш бар, ақша бар, уақыт жоқ. Кәрілік шақта ардақта қайын мұна. Ақша бар, уақыт бар, күш жоқ деген. Қараңыздар, адамның үш кезеңін керемет құпыл қойған ағайын мұны. Ойлап көріңіздер мұны. Точно шығады бұл. Жақын жерден әрекетіңді жасайын, Алайша бөндіздер, жақын жерден әрекетіңді жаса.
Әрекетіңді жасайын олай Шабындық, Данияр Шабындықке балып кетеді енді қазір жігіттер. Кілемді берді. Ақшаны беретін адам таппай атсаңыздар, беріп осы қамазда өткеріп жіберсеңіздер, Темірхан көкем жайғастырамыз қазір оны әдемілеп. Дұрыс па Темірхан көкем? А, келеді, Құлажан келеді болмаса қазір. Абзал келіп, Нұрлыбектің атын міне баш, Абзал келіп оған. Абзал, бәрекелді мұн Абзал бауырымыз, бүгін күні қоқпар беріп, елдің батасын алып жатқан мұны. Еттері қабыл мұраттары асыл болсын ағайын. Мұна барша ағайын, мұна кіріп келген, 2023 жыл, жаңа жыл мерекесі құтты болсын ағайын. Жаңа жылда жаңа табыстарға, жаңа белестерге жетуді Алла нәсіп етсін. Ел аман, жұрт тыныш болсын ағайын. Мәреке турала, мәреке турала, мәреке турала, мәреке турала. Әреге туралап бер айдан таста, еңкей, еңкей, Нұржан сен ба? Нұржан Шабындық таста дардақтаға, мұр қошан көкемің аты болу көрі, қошан көкемің аты, жоғарғы мәреге, алғи, кереметтей сәйгіліктерді кеңесі, қошан палуын ағамыздың аты менен, шағаланы шардарадан келген баласы, Нұржан Шабындық тастады, 20 мың теңге аяқта қошан, 20 мың теңге аяқта, ақшасы аяқта, кілем біздерді. 20 мың теңге бір кілем барып аласыз. 20 мың теңге бір кілемді келіп аласыз. 10 рет. Жоқ, Шабындықтың ұрып айтылмайды жігіттер. Өкпелімін беремін бұрын. Әрбір қазақ жалғызым, әрбір қазақ батырым. Ең әрекетімді жаса, 20 мың теңге бір кілем барып аласыз. 20 мың теңге бір кілемді келіп аласыз. Темірхан көкемізге береміз қобын. Смадияр Шабындықтың тақымында кетті қатыр ардақ тағайымыры 20 мың теңге бір кілем барып аласыз 20 мың теңге бір кілемді келіп аласыздар деп атап жатырмыз ардақ тағайымыры мақтап ала бер мақтап ала бер мұны қараман қажы ақсақалдың баласы Смадияр Шабындықтың тақымында кетті ардақ тағайым мұны ақыры жақында келе жатыр жігіттер бір 4-5 бар салым аталар атбегілер Шабындықтар естімедім демеңіздер мұны 4-5 бар салым аталады Алла қаласа мұны. Кереметтен сәйгіліктердің егесі Қарапа ағамыздың дала тойысында аты мүріз Абзалдың бастауындағы сәйгілік барлығы бек қазапаны немересі қалған сырдан келген Шымбалат Шабындық тасталарда қалаймын. Төмендігі мәлеге сәйгіліктердің егесі Айбар Шаңбар Қарахан ағамыздың дала тойысында тұлпар мүрін Абзалдың баптауындағы сәйгүлік Баруан Бек Қазапаның немересі Шымбалат Шабындық тасталарда қалаймын. Өмірзен айландыр бәкілі қорқасқасын болмайын, айландыр, 20 метр шығасын ары. Ар жетіктер, ар жетіктер. Ар, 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 апара бер, апара бер. Айландыр мәрені ортасына тастайсыз. Бер айда, бер айда, бер айда, бер айда. О, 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 көппардандыр, көппардандыр. Көппардандырамыз, көппардандырамыз. Барша салып түкен азаматтар мұны киіз кітапқа жазылған Алла қаласа сіздердің тойларыңызға осы Абзал бауырымыз баруды Алла нәсіп етсін Мұрат ағасына 44 мың теңге тігілген мен бағана оқығам неге 44 мың теңге дедім мен 45 емес е 40 емес көмеді мәреге ұраш келді қазыналы қария жұмабек ақсақалдың аты Altyazı M.K.
Yaşında şabınız mıhtı bana bir. Yaşında şabınız mıhtı bana bir. Yermek ağamızın balası. Şamırak'tın kudası. Yermek. Yermek otayımızın balası. Yaşında mıhtı bana bir. Şabılmay. Serkeni bir aldıramız. Gelayda bir ayda bir kola jıratmazsa. Ay yesem. Tamaşa. Bir Şamırak'tın kudası. Yermek ağamızın balası. Doğabek Toybaşı'nın birisi. Allah kalasa uygulayın da falan parıl geliyor yiye kutu yiye kutu yiye buradan atalar. Yedi bunu toybaşçılarının. Yenge! Yenge! Bağrı balasın 250 euro. Haydi gel balasın 250 euro. Şimdi ver. Yine bandı şimdi yine bandı olsun. Bile!